I'm interested to know, just as we're chatting to you, those of you who don't understand Welsh, what did you get from it tonight? I know there are some of you here. I'll pick on you in a minute. Rosemary. Share, or yeah? This is my second viewing actually. So I watched it on Monday, and I was going to watch it with the app tonight, but I decided not to. I kind of got a lot from it the other night. My background is dance, so I'm quite happy watching things in inferring meaning. And I'd read the general context of the work, so actually a lot of the images came. There's fragments of bit in English, so when you talk about the Rockies and the Mississippi come through, and then the kind of jokes about the web. So actually quite a lot, I would say. Like, there's so much rich visual imagery, the metaphors and the analogies come through in a really interesting way, and also just the commitment of your kind of performance and the detail is really engaging in itself. So that comes through the kind of almost physical messages. Absolutely. I think we were interested in making a piece which was not in theory as well, but you know, it happens here. It happened here. It does happen here. And all three of us, you know, we think, well, we've had all of these experiences on an everyday level. You know, everyday sexism, you get everyday prejudices in those ways as well, you know. So we were interested in not doing something where we were trying to empathise with people and we kind of knew what it was about as well. But yeah, it's good. We can get stuck on words as well. You know, we were trying to not get too much stuck on text and script and everything, but we got quite a lot done. Oh, okay. Bwysig o gael y gerddoriaeth yn byw bob nos? Pa beth ydy? Bwysig neu pam gael y gerddoriaeth? Oedd e'n bwysig iawn yn cael ei. O'n i'n gwybod oedd yn cadlys, oedd e'n creu perfformiad. O'n i wedi gweld yn perfformio o blaen, o'n i'n meddwl yn credu bod hwn yn iawn ar gyfer y math o ansawdd yn iawn ar gyfer y sioe. Os mae fe mor, ti'n modd, yn rwyddedu pan mae fe'n perfformio, ti'n modd, rhaid o wedi gweud bod e'n pregethwr yn rhywbeth siaman neu rhywbeth yma. A mae eisiau'r caledu fe ar galona ar yr un pryd, yn credu mae fe'n pedwar yn siŵr mewn ffordd yn credu allan ni'n neud y sioe heb yr mewnbwn anhygol na, ti'n modd? Ydy'n newid gwbl? Ydy'n newid? Mae'n cadw at y darnau, achos mae rhaid i ni gyflawni darnau o fewn, mae rhaid i ni gyflawni symudiadau, gofodau a hyn a llall. Mae yna rhywfaint o'r, mae fe'n pryd ar y diwedd, bendant, mae'r ar y trac yn cadw fe'n, ond mae i fyrfyfyrio fe, mae fe'n codi ar fe, fel mae'n codi nhw'n i gyd ar y diwedd ydy. O o ran y darluniau a'r gwaith choreography, ble ddath y waith na o? Dy fe fyrfyfyrio oedd e, neu o'ch chi'n edrych ar darluniau neu lluniau? Sa'n gwybod, ble dath y dawnsfeydd a'r symud? Dath rhan o'r gwaith wrth feddwl am y gweithredu wnaethon nhw. Some of the work came from the action that they actually did. Some of it came from Beyoncé. We said, we wanted to put a ring on it. And our Sarah said, they all go to the same dance class, you don't, obviously. So, o'n i eisiau insight ar brydiau, ti'n meddwl, rhyw fath o 3 unigolyn, ond hefyd yn medru symud i ryw raddau gyda'i gilydd. There's a dancer called Mark Morris who also has influenced people by thinking that unison doesn't have to be like click, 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 but it's everybody getting into the same movement, not at the same time, but with their own bodies and stuff. Oedd byrfyfyri o bendant, oedd lot o choreography wedi dod oddi wrth gweledigaeth Sarah hefyd o beth oedd hi'n meddwl dyma ni i wneud. Ond, oedd hi'n gosod ffram. I think Sarah, you set a frame occasionally, didn't you? And then you would work inside that frame, or sometimes you actually set moves for us to do as well. So oedd e'n gyfuniad yn credu ni o'r byrfyfyrio, gosod a byrfyfyrio ar y diwedd hefyd, fod ni'n byrfyfyrio o fewn ffram ar y diwedd hefyd. Cwestiwn i ti? Mae cwestiwn fi am polystyrene. Fel ysdweud, mae o mor wahanol i weld. Ond un o'r pethau mwyaf ydy yn amlwg y sŵn. Ac oedd hwnna yn ddewis pwrpasol o ran y sŵn, er mwyn iddo fo gael effaith ar y gynulleidfa mewn ffyrdd gwahanol. Dwi ddim yn meddwl oedd e'n codi wrth i ni weithio arno fe. O'n i ddim wedi pwrpasu bod e'n neud, ond wrth gwrs mae fe'n ei gwychial yn diwedd.
A dwi'n credu, beth o'n i'n wir yn hoff o'n gyda'r polystyryn o'r ffordd mae fe'n malu, ti'n gweld hwn fan hyn, so mae fe'n mynd yn ddarnau go iawn. At one point we thought, this is my mother who speaks Spanish. So you can actually pick the number of people who speak Welsh names by looking at the beads on the floor. You know, instead of that sort of fragmentation. Dwi'n credu na'n sy'n ddiddorol am y peth. O'n i ddim am aflonyddi'r gynulleidfa gyda'r sŵn o'n i'n gwneud. We didn't want to bother the audience with a noise, but it comes along and scheme. O, ti'n licio fe? Ie. Dwi'n licio bod yn ei ddim o'ch chi bach yn anghyfforddus yn cael effaith reit drawiadol lle yn fi, ac yn meddwl felly bod o'n newid. Ie, mae fe'n, beth o'n i'n licio pan mae'n gwneud sŵn rhew, neu sŵn rhewlif. What I really like is when it makes that sort of cracking nice sound or squealing nice sound, that's the best bit. Yeah, I think you can read what you want into the noises and the different imagery. Mae cymaint o bethau gwahanol cael eu cynodi gan y polystyryn. Unrhyw gwestiynau eraill yn codi? Ie? Ydy'r bobl chi'n portreadu sydd wedi dod i weld y sioe? A be maen nhw'n meddwl? Na, di'n ddim to. Na, mae Emyr Llawn gweud bydd eithaf Aberystwyth. So ni'n gobeithio ddeithau, ti'n bod? Ie, ni'n gobeithio ddeithau, ie. Mae'n anodd o meddwl os oedden nhw'n na, ti'n bod? Ni'n meddwl falle bod nhw'n na yn y galeri, o'n i gyd yn ysgrifennu gyntaf, ti'n bod? A na, Emyr Llawn yn Aberystwyth, dwi'n meddwl, ie. Cymaint fi unig ddoi beth bach gan fod yn dwylo lan ar y foment, ond parhewch chi feddwl os oes unrhyw beth yn codi, jyst parhewch chi i drafod gyda ni. Mae diddordeb da fi yn y gair yna argyfwng nes ti ddefnyddio, achos oedd rhywbeth argyfyngus iawn am ydi hwnna, teimlad o ddioddefaint. I ti'n teimlo bod ti'n goffod profi'r argyfwng yna, neu rhyw fath o ddioddefaint trwy dy gorff di er mwyn tra mynd yn agos at y profiad? I ryw raddau, ond mae'r sioe, i ni wedi ben a gwneud y sioe, dwi ddim yn torri'n cyrff neu o gwbl, ond dwi'n credu bod ni'n awchu am ryw brofiad sy'n go gryf, a ni'n awchu i dystio at y profiad yma i ni gyd yn fel Cymru yn Gymraeg neu'n ddi-Gymraeg neu beth bynnag. Dwi'n meddwl bod ni'n meddwl mae rhaid rhyw fath o galedu. Bendant ar y diwedd, ni'n goffod mynd mewn i weld, ni'n goffod meddwl i ni'n mynd i brofi hyn, ni'n benderfynol o brofi ar y diwedd. Am y llaeth i ni'n methu, am y llaeth i ni'n llwyddo, ond mae hwnna'n un dan lle ni'n gweud mae'r rhaid i ni andrach i fynd tu hwnt ar y diwedd, gwmwyd y gallwn ni. Oedden yna'n brofiad eitha brawychus ar lwyfan wedyn? Is it quite scary to put yourself in that position on stage? Yeah, because it's not a spectacle, that's the thing. It's not a spectacle, it's not, anything good to look at. Mae fe'n rhywbeth i chi'n profi, mae hwnna'n wahanol i Dawns sy'n dangos i hunan, mae yna le wrth gwrs, am y ffordd ni wedi ceisio creu sioe, lle mae ni'n dangos lot o bethau, dangos ni'n gwneud sioe dda i'n gobeithio, ond ar y diwedd ni'n treol torri'r syniad o sioe da, neu sioe o'n ni'n gallu ei rheoli hi, neu wir mynd tu hwnt i'r profiad, mewn ffordd, profiad beth Prydeinig mewn ffordd, torri ar y diwedd. Blaen erch, 2014, mae'n rhyw fath oedd na wir fan gynulleidfa yn y capel yma'n blaen erch, lle mae'n jyst mynd a mynd yn oriach. Dim meddwl am dyma fe yn edrych yn iawn. Dyle fe ddim edrych yn iawn mewn ffordd o'r diwedd. Reit. Rhywun arall? Ond yn ed? No? O, Elan. Ar y diwedd, pan chi'n pasio'r meic o gwmpas, chi'n gofyn fel siwr chi'n teimlo. Yr ateb yna beth yn newid o gwbl o perfformiad i perfformiad. Chi'n weithio'n cael tymlad arall, cos chi'n gweud mae'n byrfyfyr sy'n ar y diwedd. Gan bod e'n newid yn y thanol, ydy'r atebion yn newid? Oeddi, mae'r atebion yn newid bonus. I ni wedi gweud, newn ni byth gweud celwi, newn ni byth gweud bod ni wedi cael gweledigaeth, os na, ni ddim wedi cael gweledigaeth. We told ourselves not to lie at the end, and we had to report on what we went through. And we're not allowed to make up a hopeful ending anymore. We can have a hopeful ending if we want. Ond i ni fod dweud yr hyn i ni wedi weld, neu wedi deimlo, neu wedi brofi yn union. Ie, mae fe'n wahanol bob nos. Dwi ddim yn wahanol ar Sibrwd, wrth gwrs, mae Sibrwd yn goffod. Sibrwd has to choose something like what we have said. Yeah? Ond mae Catrin yn bwgwth sefyll i'n dod o'r cyfeithu ar y pryd, so Catrin was threatened to get up and just translate them, in the moment.
Oedd na reswm dros fynd i wneud y gwaith ymchwil ar y we a Wikipedia yn hytrach na mynd yn agosach chi lygad y ffynon, ella holi'r tri am rhywbeth mwy gonest. gonest. I ffwdan mowr agon, we went into a big problem about what kind of research are we supposed to do. Mewn ffordd, ni'n mesur y gwagle sy'n rhwng ni a'r profiad na, o'r profiad y tri, yn Gymru yn 2015, a ni wedi cael magu, mae'n cynnwyd ar ôl hwnna. So mewn ffordd, ni'n meddwl i ni gallu gael theori. Wrth gwrs, mae pawb, mae Tryweryn yn cael ei ddysgu yn yr ysgolion yna. O'n i ddim yn gwybod am Tryweryn tan 1996, achos oedd wedi yn siarad yma beth o gwbl yn y heili i. Ond nawr mae'n cael ei ddysgu, mae'n cael ei ddysgu fel hanes da mewn ffordd. A mewn ffordd, ni moyn mesur y gygendor rhwng ni a'r hanes na. A ni moyn i ddofi i raddau, i sylwi ar y cyfnod ambell dof i ni'n byw ynddo fe, neu a galw am hyn i byd o fynd i gysgu yn eira Wikipedia hefyd. Cwbl o gwestiynau bach to. I'ch chi'n dair menyw i 3 women, ond eto i'ch chi ddim yn... Sa'n mwyn sy'n gweud, i'ch chi ddim yn menywod mewn modd rhywiol yn y perfformiad. Beth oedd y penderfyniad? No offence. Ond beth oedd y penderfyniad i... Chymod, pam tair menyw? Mae hwn yn anodd. Tair menyw, reit, achos ar y dechrau... O'n i moyn bod yn sioe, so o'n i'n meddwl, reit, a o'n i'n gwybod oedd am ti 3 Tryweryn, sef 3 gŵr, a o'n i'n meddwl, os ydyn cael menyw a 2 fachgen, oedd i'n bod yn ddifrysu pethau, neu oedd i'n ceisio ddangos gan nhw, neu oedd i'n ceisio yn gorffori nhw. Ie, oedd e'n problem i ni, mae'n rhaid i ni wedi wnaethon ni edrych ar luniau o y math o wisg oedd llwythi gynhenid Gogledd America yn wisgo, a maen nhw'n gwisgo rhyw fath o wisg sy'n troi oddi wrth i gwisg nhw at wisg gorllewinol, so mae hwnna wedi gymysgu nhw'n y peth hefyd. Mae hwn yn broblem, dwi'n gwybod oedd ni wedi dod i ben ag eto, ond dwi'n credu, o'n i am feddwl am weithredu hefyd, ond i ddim am fynd i fynd at, oedd lot o tabws yn yr 80au yn Theatr gorfforol, lle oedd herio'r tabws rhywiol oedd yn mewn ffordd. Mewn ffordd dwi'n meddwl bod tabws rhywiol, ond yn tabws yn y Theatr Brydeinig, dwi'n meddwl ni. A dwi ddim yn meddwl bod sy'n gwybod o tabws rhywiol da ni yn Theatr ni. Ni'n meddwl bod e, ond dwi ddim yn siŵr bod ni wedi, os ydw i'n genhedlu falle, neu ydw i'n meddwl beth ni wedi dysgu. Ond dwi'n credu, achos dwi'n credu, wel, oedd e'n eisiau ni i fynd ar ôl y tabw na o gwbl. Oedd e'n rhaid i ni feddwl, beth i fod yn ferch, oedd e'n rhaid i ni feddwl na. O'n i eisiau bod yn rhywbeth oedd yn gweithredu ar lwyfan yn y ffordd i ni gwybod bod ni'n gwneud. A o'n i jyst eisiau creu ffurf gweithredol, dwi'n meddwl. Na pam falle wnaethon ni ddewis y gyr fan, dwi'n credu. Ie, fel ti'n gweud, sa'n credu oedd yn problematig, ond mae'n jyst yn drawiadol achos ni mor gyfarwydd a edrych ar fenyw fel rhyw fath o wrthrych rhywiol mewn ffordd, felly mae'n refreshing gweld menyw sy'n jyst yn bod yn fenyw a ddim goffa meddwl am yr agwedd hynny, jyst yn bod yn fenyw yn gweithredu. Ie, ond dwi'n goffa meddwl am hyn, dechrau sy'n gweithio mewn o 86, a ni'n dechrau meddwl, dwi'n bod yn ddangos ar lwyfan, beth dwi am deimlo, achos ti'n modd, na beth mewn ffordd, nes i ddatblygu personol, ond amddiffyn yn hunan rhag hwnna, I've developed a persona that developed a body that was not going into what I thought was a feminine appearance. Of course, na'r ffordd dwi wedi perfformio ers ni, so mae hwnna'n bersona stafio ar llwyfan hefyd. Unrhyw gwestiwn arall? Unrhyw feddylu eraill? Kit? Nath chi perfformio fe yn y Fringe? Do. Sut nath y gynulleidfa am Ateb fel, achos fi'n siŵr bydde lot o'r gynulleidfa wedi bod yn ddi Gymraeg, so sut fath o mateb gath chi o'r gynulleidfa? Dwi'n credu o sibrwd wrth gwrs da ni, so oedd yr un peth, ond nhw'n bellach oedd wrth yr hanes falle, i dynod, achos bod nhw'n byw yng Nghymru, oedd yna diffyg y cyd-destun na. Mae'r cyd-destun na'n bod fan hyn. Saying in the Fringe, I think the audience will be further from the story, even though, within Wales, even though you may not speak Welsh, you are still nearer all the circumstances and nearer all of those stories. So I think the feeling here has been different, as we sort of expected it might be. A dwi'n credu mae'n bosib trafod y peth yn fwy
hyblyg ac yn fwy trwyad o fan hyn. I think you can debate the thing in a more nuanced way here, possibly, because it's not just a sad story that happens to everybody everywhere. I'ch meddwl chi'n ymwneud â'r peth penodol fan hyn, you're dealing with specifics here. Specifics, pethau penodol o dydd, the daily specifics as well, dwi'n credu. Na'r ymwyrgylch dwi'n meddwl. Amser am un bach arall? Un cwestiwn arall, cyfle hwnna? Gon. Iawn, dos da. Diolch yn fawr i ti.